yılan çekişerek ölüyorum abi diyerek geberir yılan. Hep ışırladık ya. Bunun için bu da çok iyi. Tamam yılanın işi yaş. Kafayı mafaya bezdi. Baksana kafayı ne etti? Sen de gelsin. Ay kafa dümdüz. Hala canlı mı o? Canlı. Kafası canlı. Ay çakır çakır etti. Dümdüz etti yılanı. Yüz yuvarlak dümdüz etti. Kapat.